Esey ta corecto. ABV tuma nota cu recientemente dat un protocol wordt firma entre e sindicatonan den trahadornan publico wat betreft indexering. Lamentablemente e ta conta solamente pa e ambtenaarnan y no ta conta pa e fundacionnan. Y nos como ABV tin un gran parti, mayoria, miembro den SABA y den WGK, cu a cay bira miembro trouwens. Y logicamente e trahadornan tambe ta pidi na indexering. Y na su lugar di biaha, ora cu ABV tuma nota di esaki, a manda dirigi un carta di biaha pa minister president, cu bay dia 16 di mei, y na unda cu ABV ta urgi un reunion urgente pa asina nos delibera riba esaki, pa wak e puntigo pa kiko fundacionnan no a bini na remarke y kiko ta e mogelijkheden pa nan haya na indexeren. So mi ta kere costo di bida subi, unda bes bo ta indexeer, bo no por indexeer pa un grupo si, un grupo no. Y nos miembronan tur caminda haya na indexeren caba, IMSA haya indexeren, Respaldo y Hospital, y mi ta kere SABA y Wetelogereis tambe merece na indexering. Den e caso aki, di cuanto trahadornan mas o menos ta papiando di dje, Gina? Ongeveer SABA tin ongeveer bijna 300 trahador y WGK ta ongeveer 72. Y como mes ta wak, como kico bo mes ta pensa, Gina, cu por yega na un areglo? Sigur cu si. So mi ta kere atrobe, nos como ABV no ta parte di negociacionnan cu gobierno, pasobra door cu nos no tin un representante den como ambtenaar, pero si den pasado mi sa si cu loke gobierno palabra pa su ambtenaar ta conta pa e fundacionnan tambe, y e biaha na awor exclui, antes e ABV ta contra esaki. Pa cuminsa, nos a dirigi solamente na Minpres, door cu na Minpres esun cu ta presidi e negociacionnan cu e ambtenaar, e trahadornan publico, e sindicato trahadornan publico, pero mi ta kere si despues mester schakel in minister Ursula Asselus, esey lo tuma lugar tambe. Nos no a pone direct un deadline, pero nos a manda carta dia 6 di mei, awe ta 20, mi no tene nada ainda, mi ta kere lo manda un rappel sigur pa nos por sinta mas lihe posibel.